Malawi Today. Kanasa musako kuchililongwe kwa akasiye kuchichiri uko. Akasiye kuchichiri. Osati kulilongweso nkhonde mwawo. Ati aonapo ife anthu akumangidwa ku blanta kupita kuwapitisa ku area 30 uko. Osatenga kukasiya kuchichiri bwanji. Tione ngati azisamalika kuchichiri uko. Area 30 amaipitengedwa kumeneko. Kumangidwa munthu kunzuzu. Amunthali aja anthu ambirimbiri kumangidwa kunzuzu kupita nawo ku area 30 kulilongwe. Zimachitika zimenezo kumangidwa kuli ku blanta kupitidwa kulilongwe. Osapanga zomwezo bwanji akaluwa akamulepo kaluwa anamanga kuti paja zinthu ngati zimenezo masira kongo kwawo nkhonde mwawo momo ndicha iya minezi kuninyasa zimenezi umulungu kwambiri a DPP MC paja mapanga za umulungu kwasema amasivo servant mitu kuja akasema mitu paja za mtundu chani zimenezi akangolubwa kumbowe kuja iwe chakwera anthu achi aja agwidwa choayeyekera ndicha siza kumaula soya kuchichiri akasiye kuchichiri uko olo kuzomba maximum palimande kai kati bwana basi nkona amaonelerawa mulungu too much akanango auza kuti izalowa pa 15 December la milandu yose kuisanjikiza pamozi kuti azalowa pa 15 December pa 15 December la pajakuziwa kuti apapa Christmas yayandikira anthu ali ku holiday. Izalumpha milandu ija ikafika January. Akhemaza awo akanakhamaza. Munthu kumayerekedwa wochili pa nkono omangidwa amenewa. Omangidwa amenewa omangidwa mpaka na wochi pa nkono kuza mtundu chani zimenewa. Tamuimbira ni tisalewo pompano timumve kuti ati chani. Tandipaseni namba laje. Apapa Suleiman Isaku yankhaso yayi. Papa tati basa ni ajisalewe ife imvungire ife jisalewe timuzi akwasasatiza chifukwa jana iya jisalewe jana amunyekherisa kumanga kumpakana kwakhala kundende 3 months 4 months wanyekherisa mpinga njiraja chane apa awasasatiza kutani awo apapa ajina Jessica Bwira ajina Baba Malondera ajina kunkuya achina Chimwendo Banda akuma apasa ndalama ena ndiye na wanyamata ena kuti zigulani zokuja na monka apasa anthu akuja KFC anthu akumaja za kuchipiku anthu kumaja zokuja zonona eti zona tumize kutali kwati uwo chakaza wasamapa chifukwa akaza akumapa sidwa zindalama kumagula zokuja zabwino kumapita kumene atumize kutali akasiye kuzomba ukolero asamuse aboni kati ndo akazungulira nawo aja iwawa atani oti azayeyeka nkhonde apita nawo kunzuzu azikaimbiridwa kunzuzu uko iya nawo khaya ndi fuelo emweyo akamononga chakwera ulamononge bora ife mtima athu ikhale pasi iya ina yakunditulapula moto akundirapulamo osakhala masewera amenewa ngati fuelo ali batuze tisonkhe akagulire magali moto fuelo asamuse akasiye uko osati kumaimbira milandu nkhonde alowaso mawa chani ayisinthe milandu azalowe pa 15 December akuziwa kuti anthu ali ku holiday akatero izafike paka January iya zikuninyasa moto ine ndipo iye ikabwirayi pamene akuyalukira iye pamenepo chifukwa iyeyo anthu sakumanga MCP tuyayi anthu sakumanga MCP anthu akumanga zigawenga zimene zimakhapa anthu zimene zimathyola kaya manyumba anthu kazimene zimapha anthu ndi zimene DPP akuzimanga tisatiswa DPP ayi koma tiziti apolisi ndi zimene akuzimanga ndiye ikabwira ngati akubwera kuzayikira kumbuyo ayikira bwanji kumbuyo zigawenga pamene akuziwa kuti anthu akhapidwa usaye MCP chifukwa anthu amene jamani akuti MCP sikupanga wachani sikupanga za upandu akungo ina mizira chipani cha MCP ndi cha mtendere chimakonda mtendere anthu amene onda DPP amene akumapanga nawo okhaokha lero iye akupita akayikira kumbuyo ngati ndani azifunsa bwino pamene pokabwira akuzigwirisa atu ona zake zimenezo Boni Kalindo amagwira kuujeni uko kucholo kupita nao kudwangwa kuchoka nao kucholo uko
mpaka kwafikisa kudwangwa nde anthu awagwira mulilongo momo kwasiya mulilongo momo nchitu nchibwana ichi atenge anthuwo atengeni anthuwo mukamangire ku Blantyre anthu amenewo azikwanjewo mukamangire ku Blantyre osati kulilongo konko ayi. Nafenso nthawi ija zimatipwetekatu zimatiwawa tona zake zimenezo. Boni Kalindo amagwira kuujeni uko kucholo kupita nawo kudwangwa kuchoka nawo kucholo uko mpaka kwafikisa kudwangwa nde anthu awagwira mulilongo momo kwasiya mulilongo momo nchitu nchibwana ichi atenge anthuwo atengeni anthuwo mukamangire ku Blantyre anthu amenewo azikwanjewo mukamangire ku Blantyre osati kulilongo konko ayi. Nafenso nthawi ija zimatipwetekatu zimatiwawa